Nyob zoo os, hnub no ces tuaj mus pem toj siab lawm na, tuaj mus dej zaub lawm os. Kuv tus niam ntxawm wb mus dej zaub pem zos na, mus pem liaj lawm. Ob, peb qhov teb pob kws no ces toj pob lawm lauj, toj pob ib qho no ces qhov no yog qhov uas zaub thiab pob kws zoo tshaj plaws tab sis toj pob tag li no ces ntshe zaub tsis zoo them lawm lauj. Na, deb qhov zaub, deb qhov zaub ntawm no mus noj. Cov es laus zog ces nws twb tawg tawg paj os, tshuav cov no. Cov no ub ntsia zoo li no tab sis qab them ub. Mos tiag tiag os cov zaub na. Mos li mos pham li pham os. Muab nej cum, muab nej coj mus saib ib lwm nram no los tso. Ib lwm sab no na. Mos tiag tiag li. Ub, koj niam ntshe kuv yuav lov cov ntsuag zaub no xwb cas qab tag npaum no. Pham tiag tiag li os. No na. Muab nej coj mus saib qhov zaub ib qho me me no xwb. Kuv niam pog nkawd ib qho zaub me me tsawm tsawv li no xwb. Tab sis noj tsis tag li lawm na, noj tsis tag li lawm, kuj ntxim qab kawg nkaus li. Ob, hnub no ces los mus lov ntsuag no na, los mus lov ntsuag no tab sis tsis muaj ntsuag na yom. Tsis muaj ntsuag na, tsis muaj ntsuag ces kuv mus de zaub lawm, kuv mus de zaub pem liaj lawm. Peb cov liaj, peb cov liaj ces nyob rau puag pem ces hav pem, wb tuaj pem no tuaj. Ces no ces los de zaub rau qhov no ces mus tsev xwb lauj. Tej nplooj tsawb tas mas ntsuag xiab zoo nkauj li zoo nkauj xwb os. Coj nej mus nrog wb de zaub nawb. Coj nej mus nrog wb de zaub ua ke os. Au, tam no leej twg yuav tuav lub xov tooj no yus de zaub ne? Leej twg yuav yog tus tuav lub xov tooj no yus, es yus thiaj li tau de zaub. Muab tso qhov twg ne, ib qho luv luv xwb tab sis no ces nws kuj qis thiab na, nws kuj qis lawm thiab. Koj de zaub paj los koj de zaub ntsuab na yawm? Ub, cov zaub no mas mos tiag tiag yom, ntsia zoo no tab dam mas ntuj. Koj dam ib qho xwb mas zoo nkaus nws cia li lov nws tsuag tsuag li os yom. Mos tshaj plaws na has cov zaub na. Tsaib no peb kuj ua qhov no thiab kuj mos li mos thiab. Qab tiag lub caij no, yog lub caij no tseem muaj zaub noj mas qab yuav yom. Lub caij no hais tiag tiag zaub laus tag lawm yom. Leej twg tseem muaj zaub noj mas yog qab tshaj plaws li na. Rau qhov tias lub caij no ces zaub laus tag na, qhov no yog kuv txiv tseb lig lig na. Zaub toj siab thiab na yom. Nws yog zaub toj siab thiab ces nws ib yam no mos heev na. Mos mos cuag li xwb os, nws yeej tsis laus li na yom. Ntxim qab tag tag li na. Ob, cov zaub no tsis tau zoo ua zaub pos niam ntxawm yom. Tseem mos heev li yom. Mos dhau lawm, hnub puas yog yuav ua zaub pos mas ntshe kuj yuav tos hais tias kom nws laus zog tso. Mos dhau li no lawm tsis zoo ua zaub pos li os. Tseem tab tom qab xwb. Tab tom qab xwb tsis zoo hau noj, tsis zoo ua zaub pos li os. Ntuj, qhov av no na yom, qhov av no nws ua ib qho pov roob tsawv li no xwb tab. Ib qho pov roob tsawv no xwb tab, xyov cas nws kuj, zaub kuj mos tshaj plaws yom. Thiab hav pob zeb no tab zaub kuj mos tshaj plaws, qhov no nws yog ib qho teb, nws yog peb ib qho teb pob kws xwb na, ib qho teb pob kws xwb, ho peb cov liaj nyob rau ces hav pem no na. Nej paub tias peb tus dej no muaj ntses tiag tiag na cov me phooj ywg na. Peb tus dej no mas muaj ntses tshaj plaws li os, ntses dawb thiab ntses leev thiab txhua yam ntses na. Peb tseem npaj mus tas thaj npaj peb yuav los cais ntses ntawm tus dej no na. Peb yuav mus cais nyob rau ntu puag nram no na, nyob rau puag nram no. Peb yuav mus cais ib ntu nyob puag nram no na. Haib tag tag li os cov me phooj ywg.